Mandi, i soi Barbara Taddio e i insegni ta scuele primarie di Flaivan. Jo i ai cognossût il CLIL a Davâr, ta scuele d'Avost. E prime i fasevi CLIL, ma i crodevi di fâ CLIL. Efetivamentri lu ai cognossût ta scuele d'Avost. CLIL nol è fevelâ in furlan e vonde. E i ai sperimentât cheste metodologjie tal ambit di siencis, intune cuarte, e mi soi divertude un grum e ancje i fruts si son divertûts tantissim. E i vin fat tantis robis a livel pratic, i vin costruît modei, i vin fat esperiments, o vin costruît strucs par lapbooks, e i fruts al inizi a no fevelavin cuasi nie di furlan, al jere cui che al vignive di Gjenue pluitost che di Rome. A la fin i fruts mi fevelavin nome in furlan, ma no nome ta lezion, ancje durant il gustâ, tai curidôrs, e si son sintûts une vore grup. E i pensi che in futûr i doprarai cuasi nome CLIL, no nome in siencis, ma ancje in storie e in art. E l'acronim CLIL in inglês al vûl dî une robe che no stoi a dî parcè che ducj lu cognossìn. Par me invezit, dopo cheste esperience, l'acronim CLIL in furlan al vûl dî che cu la lenghe si impie veramentri la lezion.